A ni wula bilichinnima yi ku noli pɔhim zuɣusi maa wulana ka ti yɛli ka a ti ŋmɛri ni puhi zaŋ tiri bilichinnim zaasa a ni wula ka ba dihi tali sokam mali alaafee. Dagbamba yɛli ni yɛtɔɣa kalisi n-nyɛ a yiŋ bɛ wula. Ŋun mali alaafee bɔri tinlana, achiika, naɣila ŋun biɛra. Ti yaba, tɔŋ lan piɛɣu, safirigu naa piɛɣu. Ɛhɛɛn! Ŋun daa niŋ yɛro jɔɣijɔɣi di ku karima tiŋ ni. Nachimba gbaai kpakpuli ka yɔhira ashee paɣaba ni kɔŋ bɛ yaaŋa ni o ŋmanila gulinyaangi tɔŋa. O yi bi gbaai paɣa amaa o ni gbaai bia. Ni paɣaba ata n-daa laɣim dɔɣi piɛɣu ka ŋmɛ naŋgbankpiini hali ni zuŋɔ ti na bi tooi jɛndi ba ŋun daa dɔɣi o. Ni chɛ kpara yoori kparima, kparima lan mi vaarigu. Bɛ lahi ti yɛli o daa mali din galiŋ gam pam. Ni o daa wɔɣimi ka bara. Di zooya pam ka niriba ti wɔɣi ka bara ka o tooi mali din galiŋ gam pam. Di zuɣu ni bɛ ni daa yɛl o safiligu kparigu ŋɔ maa yaa, o daa naan vabi yiɣisi zani nayili zɔŋ ni ka naan yɛli yaa, Ni kara ŋun piɛɣu maŋmaŋ ti yɛ safiligu kparigu ka di vari to tiŋgbani ni shɛm maa, ka m ba piri ban kul pali piɛɣu ŋɔ, ka bɛ yi yɛli wula n-di yɛn nyɛ li? Ti yaba, safiligu la bi ka jii ka o yɛra, bɛ yɛn ni ŋun daa nyɛla ninvuɣ so ŋun dii bi wɔɣi pam. Ka o daa pooi o ba ni o bɔri ni piɛɣu ni ka o diri sabiligu. A nyɛ bo hee ka din ka n bɔra n lee bɔri ni n kuli ti ti yaba maa din galiŋ gam yɛla biɛla n ba piri so n bɔhi bɔhi shɛli ka di mali bukaata ni neeli ti bilichini ka bi diri di anfaani o bɔhigu maa nyɛla wula ni o daa tooi wumla yɛltɔɣa shɛli ka di ŋmanila kamani Niriba yi kani ka a kani ka bi suɣi bɛ yɛn daa di guli nyaanga saɣim ka di niŋ muɣisigu ni tɛha ti o ni di ŋmanila ʒaamani ŋɔ o dii bi lan tooi nya ka laabu naa ka di mali nimmoo di zuɣu hali niriba daa yi kani ka o be yi hali ya o karitimi ni o paana pɔi ka bɛ naan suɣi o ba di zuɣu n-ʒili ti maa. Yɛlimaŋli, Dagbamba daa ti wuli pam ka Dagbambili kam zaa bɔri ni o ba kani ka o beni ka bɛ suɣi ba ka niŋ binshɛɣu kam ka o gba beni. Dagbanli a yi ti wum ka bɛ ni a e zaɣila o kpaŋ o maŋa o paai o ba kupɔbiri di to kupɔbiri ŋɔ ka ti zaa daa kariti nti paai ti di ŋɔ maa. A yi di kupɔbiri ŋɔ di ni yɛn puruvi ni a shiri nyɛla a ba dahalali. Di ni yɛn wuhi zaɣila shiri nyɛla o ba dahalali. Amaa di yi niŋ ka a ba kani ka a bi tooi di kupɔbiri maa, ti na tooi mali zilisigu zaŋ kpa a polo din tooi niŋ ka a pa doo maa ʒim. Di be Dagbanli puuni. Ni yi yɛli ŋɔ ka ŋmaligi din tooi niŋ ka a na mali tɛha ka na mali bɔhisi ni bo n-nyɛ kupɔbiri. Di yi niŋ ka nir kani ti ni bo za ka di to zana zaa, bɛ ni tɔri shɛli ka bɛ tɔri li chirindi la, kubihi n-tɔri li. Zina zama bɛ yi niŋ li, ti ninkura yɛli ti ni bɛ yɛn kahim li mi, bɛ yɛn gahila kubihi. Bɛ mɔni soli saɣim, soli saɣim maa, ti ni ninkura yɛli ti ni nabipuɣiŋga m-mɔndi li. Ŋuni yɛn duɣi lala saɣim maa? Ka bɛ ŋmaai ŋmani, bɛ ni bo ŋmani n-ŋmaai saɣim maa niŋ, Dagbaŋ ŋmani maŋli ŋɔ ka bɛ yɛn bo n-ŋmaai saɣim maa niŋ n-kpe nti gahi kubihi maa. Ŋun kani maa bidɔɣirisi noli ka bɛ yɛn gahi, bɛ yi ti yɛli ni bɛ gahila kubihi, ŋun kani maa o bihi noli ka bɛ yɛn gahi, ka o ba pira ka ba kpɛma ihi m maŋmaŋ bihi ka bɛ yɛn gahi maa. Dagbanli mi puuni dindee niŋ ka niri kani o ku pɔbiri maa ka a dili ka pa o ʒim m ba pira to di kuli naala nyin zuɣu maa hali shɛba ti ni ti zasa ni yi n-yaa nya a mi yi n-yaa wɔliginsim ti bi lee be yi sunsuuni a mi ninvuɣ maŋli nya a bee zuɣu lɛbila so bi lee baŋ a laasabu di zuɣu m ma mi la a ma mi la o ma mi la ni yɛra ŋɔ di lahi chɛmi ka paɣaba bi tooi be dooyili ka zuri puya a be dooyili ka zu puli ka doo maa niŋ suuna ka wumsiri bia maa ni o da pala ka di pa o da pala to doo maa tingbani ni lu dali amaa ni chaŋ a daŋ zuɣu o ku chaŋ bi sɔɣi doo maa ka a biɛni a ni tɛni so n nyɛ a ba maa ka ba maa ŋun ku mi ni ka a ba n bala to o ku saɣi ka bi sɔɣi o ka a biɛni a biɛni a ni di kupɔbiri ŋɔ a bi di kupɔbiri ŋɔ to ni a nyɛ zuɣu maa dahin shɛli kam ka a naba lee zani tingbani ni To di zuɣu di niŋ ka n kilemi nim ban nyɛ yaakaza ka o ti kani ka n go zilisigu ni gbahaya di zuɣu niraba ayi kani o foosiri ni o paai laa bini maa di ka di dihi tabili kana maa ni o ban shiri nyɛ o ʒim n nyɛ o ka o ma gba malli ŋmɛri nyoɣu To amaa di ti niŋ ka a bi paai o zilisigu biɛni ka shab ni zilisira di zuɣu di daa ti paai so n ku halli ti yɛn boli bala ni yɛri ŋɔ shab yɛn malila zilisigu zaŋ chaŋ o polo ka shab yɛrili ka di ŋmanila yaa o kuli mila o shɛla da o yi daŋna wa n paali di di zuɣu ka o chaɣari naa ka o paala ti niŋdi maa di zuɣu bilichin kam daa bɛ luɣu shɛli polo ka o ba tuli tingbanni o zɔrila kirikiri ni o bɔri ni o paai o soɣi. Di pala o yi paai ni o ba maa lee neemi, amaa lee bɔri ni o kana ti chihi o noli ni o nyɛla o ba dahalali. M pa pira ni yɛra ŋɔ di yi naai bɛ ti ʒiɛmani ŋɔ kaman yɛn yɛli din yɛn niŋ. Di mini gambie yibu Di daa ti niŋ ka paɣa yi gambie a ni nya ka paɣa maa yiŋnima nti tabili o bihi ka bɛ pa pili dari dibu. Bɛ ma nyɛla ninvuɣ suŋ, bɛ ma pa ninvuɣ biɛɣu ka daa ʒe bɛ ba yim, o daa bi ʒe bɛ ba buyi ka ti daa mali li ŋmɛrila nyɔɣu. N na kuli pahirimi, wumma ka dundo shɛŋa beni, n na mi pun yaali ka yɛn teei ka ka dundo shɛŋa beni, ban maŋmaŋ malila bɛ daankali, di niŋ ka ti daŋ maa puuni so ti kani ka ti niŋ li. Ti daŋni ka di bɛ di so yi ti kani ti yɛn niŋ limi di zuɣu bia shab zaa a ni dɔɣi ka bi pa doo maa bihi bi ku tooi niŋli bee a yi bɛ doo yili maa ka kali suhu yini nyini n gora bee nyin gom bɛni bɔri ni a mali niriba kpɛri binyɛra to doo maa yi ti kani binyɛra pam bɛ nyɛ ŋun bi lahi qualify ni a tooi niŋli nyin dee yiri doo maa nyaanga Binshɛɣu a ni yɛn niŋ ka doo maa bɛni ka a ku tooi niŋli shee a sɔɣilimi to a yi bɛ lala hali maa puuni doo maa yi ti kani binyɛra pam bɛni nyɛ ku tooi niŋli kamani binkura dibu a yuli di yi bɛ ʒaamani ŋɔ ti naan foosili ka di gili daŋ kam puuni ka di pa bɛni ka ʒɛ talahi ni yɛra ŋɔ biɛri shɛŋa bɛ zuŋɔ di naan ku bɛni Di niŋ ŋmahinli ka n tiri ŋɔ di niŋ ka di nyɛla di biɛla n daŋ puuni ka n saɣa niri ka kani di malila din yɛn paai saha shɛli ka bi chɛŋ n paɣa o ni lab o yiŋa n ti zaŋ o na ni o ti di binkura binkura maa din yɛn wuhi ni o ni daa bɛ doo yili maa o daa ku biɛla kasi daɣari daa bi tabi o o yi daa ka kasi ka dili o bee n biɛni O mii zaɣasili dibu o ni biɛni yɛltɔɣa shɛli ka di nyaanga to amaa bia shab o ni dɔɣi doo yili maa bihi maa yi ti saɣi bukaata ka o kamani ti ni paai shɛm ŋɔ bihi maa ku tooi tooi binshaɣu ka o di o dili o ni kpɛ n yɛri ka pili o ni kpi ni yɛra ŋɔ di di niriba pam biɛhigu ni ni yɛra ŋɔ dinboŋɔ zaa daa baakirila biɛhigu ka di chɛni viɛnyɛlinga di daa ku ʒɛla biɛhigu nyaanga ka biɛhigu maa ka di chɛni viɛnyɛlinga ka ti di bi tooi kpeeri n yira ka ti di bi tooi kpeeri yira di zuɣu Dagbanli daankee pam daa biɛni ka di nyɛmi yaa di taɣalila timi ka chɛri zaɣ biɛɣu Ni yɛli ŋɔ di yɛn bɛni n paɣa naan ku gu a gba paɣa naan ku gu o mi ni o gu dan shɛli din lee vi ni bin gbaari o n gu o soli ka chɛ aliheri ka o kuli yuuni li bini waa di nyɛla dina maa zuŋɔ di lahi paai n dini yaha ni yɛra ŋɔ paɣaba pam bɛla bandi ni zuŋɔ a mi yi yaa n bala bee ka yi yaa ban maŋmaŋ bi baŋ ka o bihi mali o diri wahala Di zuɣu Dagbanli puuni talahi nyɛli ni a ba kani ka a paagi o kupɔbiri di. Dagbanli puuni talahi nyɛli ni a ba kani ka a paagi o kupɔbiri di ka di wuhiri ti yaa ni a nyɛla a ba dahalali a ba ŋɔ ʒim shiri kuli nya zilisigu ka dinni. A yi pali ka dili zaa n yɛn nya di paya sɔɣisinli n yɛn nyɛli a bee n kpi a mi ni zuɣu zaa bɛ mali kuli naa Naawuni zuɣu daadama ni ti nya a yɛla ni mali nambɔɣu hali shɛba yaa bi yuli fina bɛ yɛn ni dimli ni bɛ daa ku mooi ba kuli maa ni ka bɛ zaŋ duɣu m-pili o ka o naba bi lahi zani tiŋa ashee o chaŋ ti di binshɛɣu din bi simsi ni o di. Ni yɛra ŋɔ paɣaba ban ŋmɛ poham biɛhigu ni bi mi ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di zuɣu ka yaa ku kana ni ti neeli n yaa tatariga zaŋ tiya bilichini niŋ ka yi diri daanfaani amaa n nyɛla ŋun yɛn labina n ti kpɛ yɛltɔɣa shɛli puuni n yɛra saha shɛli kam man wula mila ŋun gari ma ni gari so ŋuna Naawuni n mi o.